Bai, sob theke soto. Hwnkhe bahai khe tamo wngkha nwng saide mankha sa? Aboni gotna to ang aswk sasuk maya, ani nok to ayongo hwnkhe hor rok wngmani bo, boro aswk chwng sai mana ba. Bwswk chala nini nok bai? Ani nok bai chala bolte romni. 1 kilometer chala na? 1 kilometer to chalya. Aboni adar phano mantwi. Hwnkhe aswk adar phano ka galak. Tangka ayang kuna bakta. Nok bahai khe tamo kunu sai manliya. Hwnkhe tabuk nok. O nok gana borok se sai maya hwnkhe chwng bahai khe sakhamnai. Hwnkhe o, chiruk mokor bo kwrwi hwnkhe. Bwtharjaknai takhuk bini khe kebo bai kuno bo hai walaijak rok. Ang kemni bo bai walaimani roko mani hwnwi bulai toklai khopsa ang khnaya. Bo nangkha hwnkhe ano sai khna rwnai. Desa wng bo, desa wngya bo. Amtwi borok. Bo kaijakma bwswk baluk kha? Bo kaijakmani to. Do bwsa rok bwswk tor bai khna? Bwsa rok wngkhna bwle? Okra wngkhna 12. Ha, aswk ya. Hwnkhe a bisingo kaijakma kaijakmani, kaijakmani 13-14 bosorni target o tong ta. A bisingo borok hik sai mungsa se kunu kok banglai mung rok kwrwi ya bwla? Kok banglai ya bo, tei abo kisi misa o haino kok salai khe, ang khe kisi misa kok banglai ya bai hai, hai, haino hai ham thango. Kunu bunai biya, toknai biya. Nang hang khe bihirok se bono jok ya khe sok tok ya khe se jat se borok se. Hwnkhe bihirok ni tongmung le bobo hai rok? Bihik ni tongmung to chwng tongphuru to kaham no nugo. Hwnkhe bising twi ang to bo sanai ba. Tabuk nokni sondeho tamo? Sondeho tom sanai ya. Ani sondeho hwnkhe to bahai khe gate khuluk mankha. Gate to sanja jora hwnkhe je bo boto khe khiu. Abo nini kisa misa ko ya, nahar ya gate bere tongnai. Koto koto. Abo se bere bo. Yang bo tala rijak. Hwnkhe o nok bo chwng tongtwtwi se bo beng rwi tono. Hwnkhe bahai khe umti got nang man. Abo sa hwnkhe o kok khaio. A jora o khe kebo nok gana guni borok kebo sai manliya da? Sai maya. Ani bachai kotor tongwi ko bini no, bobo sai maya kunu mungsa kono khnaya. Ayang bolongo to rutungmani yagulo nok nino hinwi abo motari hinwi kaisa abo manwi. Abo nok ni motari no. Abo aro bahai khe sogwi khna? Abo to bahai khe ang sanai. Bahai khe sogwi kha. Ang bo, amo khobor ma mani 3:27 time o ang khobor man. Abo yang theke direct khobor maya, ani suku bai je mon photo thang tongwi nai, bini oro khobor hokha. Ebore se bo bihik rok se ano khobor hokha. Do, hwnkhe obono kebo bono kebengnai rok kwrwi, walai sulai kwrwi khe bahai khe bwthar bai khe tabuk. Ani jor twi khe ang bono kebengjaknai, o kojaknai hwnwi ang bono uansuk se maya. Tabuk norok tamo bichar nai? Bichar to abo to nainani dorkar no. Karon ani bai jodi hotta wngkha, abo to sasti nainai ang. Ang kothor sasti nai bono. O case ki wngko dati de manjagwi thano hai norok bo hai sombhabona? Sombhabona to abo to police rokni yago khiklaijak. O samung sitra tanai rok mani manjakno? Jodi chesta khai khe to manjak thang mano. Teibo kotor huijak bono tekhlai mano, omo to maya kok khlai nai manai. Da nwng khe bwtharjaknai takhuk Ojit ni bwta na? Bwta. To nini mung tamo? Ani mung Ojendra Debbarma. Nwng para ni mung? Bodro Misip. Bodro Misip, o biyang side o? O jeta college area hoito joto Bodro Misip. Bo college? Obo ito NIT under. Pura ko bo. Nwng bo block ni bising khobjak? Ha? Bo block? Block de. Bisra ko. Bortola da ko bo? Nwng abo Mandai man ek. Bo block? Jirania, Jirania. Jirania block na?